Nagata zile dio buguriyani. Oh Guliji, digudalila ino. Oh Guliji. Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times lero pa 3 September 2025 ndi mawa ndithu okoma umene ambuye atipatsa kuti tikondwere komanso tisangalale. Program yake ndi yomweyi yakulinji. Lero ndi tsikunso limene tikhale tikukambirana nkhani ina yovuta kwa basi imene yavuta pakatipa kuno ku Malawi, makamaka kwa anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana, oyimba, kaya anthu amene ndithu amachita zazisudzo ndi zina zotero, pa Chingerezi kumati ma creatives. Ndiye pali thumba lija timati Copyright Fund. Thumba limeneli linakhazikitsidwa ndithu mwa malamulo Section 98 of the Copyright Act. Cholinga cha thumba limeneli ndikufuna ndithu kupitisa patsogolo maluso osiyanasiyana, kuteteza maluso osiyanasiyana, komanso kuthandiza anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana kuti akhoza kupita patsogolo ndi maluso awo osiyanasiyana. Ndemo program yathu ya lero tikhale tikukambirana za nkhani imeneyi ya Copyright Fund, mmene tinafotokozera ndithu sabata yatha kuti lero tikhale ndithu tikukamba nkhani imeneyi. Ndemo programu uyi mukhale ndine Leah Malekano, monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi mzanga ndithu mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi mkulu wa kanema ya Times amenewa ndi Awanda Msisha. Ndakulandirani. TV screen. Now, it's okay to continue. The GoPro. Machita nayo sokatu microphone yanu. Tione kuti pamene papa titani sinanga za makina zitu zimakhala kuti apa sudziwa kuti kodi zikuchokera pati. Pay online, change package. Ndiye tingokamba kuti yayi lerolo tili ndi Awanda Msisha, tikatero tilinso ndithu ndi magulu ena osiyanasiyana. Pamenepo bwa Tione pamenepo zili bwino sikulira ezi chabwino. Ndokhulupirira kuti zatheka pamenepo. Mwadzuka bwanji? Fetu tazukanso bwino. Ndiye tikhalenso ndi akuluakulu kuchokera ku bungwe la Kusoma amene akhalenso ndithu akutifotokozera zina ndi zina zokhuzana ndithu ndi thumba limeneli. Kupatulapo ndakutengera ndithu oyimba amene mwina mayina awo pakatipa anachita ngati achitika zi, koma amene watu alipo. Tikhale ndi nyamata uja amene amadziwika kuti Sun B. Akuti mpaka nyamata eya. Tikhale ndi Sun B mu program ino, komanso Ben Michael Makhamba akhalenso ndithu tili naye mu program yathu ya lero yakulinji, komanso mtsikana uja Kerry Divine. Nde mutakuona kuti yayi ya lero ndithu yakungana, tili ndi oyimba osiyanasiyana komanso akuluakulu ochokera ku bungwe la Kusoma. Then ndikupempheni kuti mukhale pomwepo chifukwa tiperekenso mpata kwa Malawi kuti akhoza ndithu kupereka ndemanga yawo mu program ndithu ino ya kulinji ya tsiku la lero. Nde ndimafuna apa tisanayambe program yathu titamverako ndithu kanyimbo kuchokera kwa Sun B. Kanyimbo kameneka anayimba ndithu ndi Nepman, kanyimbo kameneka akuti wamphamvu. Nde titamverako kanyimbo kameneka tisanayambe ndithu kambirana nkhani yathu ya lero. Repentance, nepia, de ma Philadelphia.
anaseka makutu mzina lanu amva. Na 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 na. Upande inu nani ndanda, zalega ndipo ineza kutamandanda. Satana ndindanda, abale zanziko zi abale dekan. The man ya feeling good, young player feeling nice. Sabe Bianca feeling pam pam. Calculate your time and distance. ParadiseW.com, no one no pay more on. Kaona mwezi wa wala kumamba soana kusewera. Chauta mwambavu, chauta ndi wambavu. Chauta mwambavu, chauta wambavu. Ukaona mwezi wa wala kumamba soana kusewera. Chauta mwambavu, chauta wambavu. Chauta mwambavu, chauta wambavu. Alina Fijuli. kuyimba ndithu kumeneko kuchokera kwa Sun B, nyimbo imene anayimba ndithu ndi Nepman akuti wamphamvu. Chauta ndi wamphamvu. Ndikudziwa zokuti ena mwina mumaona ngati kuti voice imeneyi inapitiratu ilipo ndithu, tikhale tikumva kwa iwowo mmawa uno. Takulandirani a Sun B, mwadzuka bwanji? Hello. Mwadzuka bwanji? Tadzuka muno kayi. Tadzuka bwino. Kodi dzina lilonse mumalitchula kuti chani la pachiphaso nangapa chaunzika paliso Sun B? Aya, apa chiphaso chitokera. namoni uyu Eh? namoni uyu mbale wathu amundilande Namoni nsokera. Mulipo eti? Wamphamvu la. Zabwino bwino. Mwaso watu mudakachita bezo zothya pa nsambozi? Zikuchitika. Oh. Sunga mazere. Chabwino, tikulandireni a Ben Mankhamba, mwadzuka bwanji? Tadzuka. Ilo nde lanuli ndilosavuta limene lilonse ndithu limadziwika. Ben Michael Makhamba kapena timayamba ndi Michael Ben Makhamba eti? mfumu Benio na simu wake ni Benio nako za kupano. Chabwino, takulandirani ku program yathu ya lero. Zikomo. Bwana Blessings kuchokera ku Kosomako takulandiranisoni ku program yathu ya lero. Tingokumvani kuti mukumveka bwanji? Chokoza kwambiri, kumveka bwino. Kumveka bwino kwa so. Chabwino. Ndiye pamayambiriro ndiyambe ndino Sun B. Kuti inu tikudziwa kuti ndi mkhalakale pa nkhani zoyimba imbazi. Mukamamva za copyright fund. Inu mati nchani komanso phindu lake mati nchani? Mambo kuziwa kwa copyright fund. Copyright fund ni ndama zimene zinakuchukua ndi boma. Zokuyendetsedwa ndi Copyright Society of Malawi. Zimene zimathandizira maluso chikalitatu kudzera maluso siyana. Hello, pamenepo mukumveka ndithu munaduka pang'ono tangofotokozansoni zimene mmafotokozazo. Ndimati copyright fund ndi ndalama zimene zinakuchidwa ndi boma kuthandizira moyendetsedwa ndi Copyright Society of Malawi. Zimene zili zothandizira maluso osiyana-siyana amene amasunga chikhalidwe chathu ngati ife Amalawi. Kudutsiramo valuso zosiyana-siyana zimene timakhala tikupanga ife ngati anthu oyimba mdziko muno muzolemba-lemba
mundakatulo ngafanso kuimba nyimbo kumene ndi thumba limeneli limene mathandizo ena kuti oimba azipanga ziganizo zawo amene ali na proposal zosiyana-siyana. Mwina tingopempha anzathu a technical kuti atithandize bwinobwino kuti azimveka ndithu bwinobwino. Timadziwa kuti mawu awo ndi amamveka ndithu ndachibesibesi sichoncho wanda. Amaja ndoyimbira koda amene aje. Achibesibesi. Yes, can you hear me? Yes, we can hear you. Komano tingokonza zinthu pang'ono pokha kuti muzimveka ndithu bwinobwino pamenepa. Right, okay. Tiyese abeni makhamba kuti kumeneko inu mukamamva za copyright fund ngati mkhalakale pa nyimbo mumamva kuti copyright fund ndi chani komanso phindu lake ndi lotani makamaka kwa anthu amene ali ndi maluso osiyanasiyana mdziko lino. Ngati mukundimva bwinobwino ine amene ndimvetsera copyright fund imene anafotokozera Sanbi kuti ndalama zimene zimaperekedwa zoti zithandizire anthu amaluso osiyana-siyana kusunga chikhalidwe chathu kapena kuti maluso awo komanso kuwapititsa patsogolo pomagwiritsa ntchito ndalamayo munjira zosiyana-siyana kandi andakatulo kandi olemba kandi azoyimbayimba kandi azosemasema kandi azojambula zimene zingakhale ngati zithandizire kuteteza maluso athu akumalawi kunoko komanso munjira owapatsogolo maluso. So make my understanding fund imeneyo nyodi ntchito yake ndimeneyo yothandizira anthu amaluso osiyana-siyana muno Malawi. Chabwino takuyamikani kwambiri tibwere kwa inu a blessings tatiuzeni zoona zenizeni kuti tikamati copyright fund timati ndi chani komanso cholinga cha copyright fund imeneyi ndi chani. John kwambiri onse makosana awiriwa fotokoza bwino kwambiri ndi thumba la ndalama lomwe limabwera kudzera ku Black Media Levy so far lomwe limabwera kuti litukule luso ndi chikhalidwe mu Malawi muno. Kitero timafuna titadziwa kuti mwina cholinga chenicheni cha fund imeneyi ndi chani ndipo anthu amene akuyeneka kupindula ndi fund imeneyi ndi ati. Okay, cholinga chenicheni ndi kuthandizira kutukula luso ndi chikhalidwe chathu. Oyeneka kupindula oyamba ayeneka kukhala ena ake ma creatives then kumabweraso ena omwe nda za chikhalidwe kumabweraso ma education institutions omwe amapanga ma research okuzanza luso ndi za chikhalidwe ndi zathu omwe akupanga ma business otukula luso ingoyerekeza ngati times program ngati iyi nanunso you can apply ngati program yo ndio thandizira kutukula luso ndi chikhalidwe. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu. Tsopano tibwere mkatikati ndithu mwa nkhani imeneyi. Koma tisanatero wanda ndimafuna ndifunse kuti wamva bwinobwino mmene anthu afotokoza za copyright fund. Yeah, luso ndi chinthu chokuti mmene tikunenera luso munthu umakhala kuti wakhala watenga nthawi kuti uchipange create. Ndi zimene zizi ndi njira imodzi yokuti iwe ukhoza mapezapo any living out of your art or your art whatever is it that you do. Then kukhala kuti aliyesa zikasakasaka yekha kuti luso langa lija ngalupanga ndalama nzovuta. So the Copyright Society of Malawi I think idabwera angati bungwe limene liziyang'anira anthu osaluso aja nkumanata anthu amene tikugwiritsa maluso awo aja kakutani kuti kumene amakambira mwina anzathu amene tina program mwino kuti kusunga chikhalidwe komanso kukamba za ujeni ndi kuti pazikhala dongosolo lakachidwe ka zimene zizi. So fund imeneyi amene maimvesera ine ndi kuti idabwera ngati fund yolimbikisa
komanso amene akupanga luso azipindula chifukwa cha luso lawo. So I think mbuyomo anthu takhati kumaona anthu aluso kumapanga luso lawo mpakana osaoneka kuti kodi munthu uyuyu anapanga zinthu zazikulu kwambiri kudzera mu luso lakemo koma palibe chimene akupindulapo. So I think mabungwe ma copyright society ngakhale amaiko osiyanasiyana amakhala ngati amene alino oyang'anira zinthu zimene zizi kuti anthu amene akugwisa ntchito maluso amene wawo mapeza ndalama ene ake alusonso kumapeta kwakenso azikhala kuti akulandira. So you can see kuti pamene kuti pazikhala coordination ngati imeneyi ncholinga chokuti you should benefit munthu out of your luso lakolo. So it's a good thing. Mwina ano umene mukunenera motikalo ankatikati imono nde pamene no anthu timanena ano kuti kodi how the how part. You see, so tonse timagwirizana kuti chinthu chinchabwino koma no how do we do this and that pamene pomwina pamene sometimes pamafunikano kuti anthu agwirizane, but to say kwayambirira komwe ndi chinthu chabwino kukhala ndi funding ngati imeneyi ncholinga chokuti anthu amene akugwisa ntchito luso azitakuziwa kuti izizi ndi ntchito it's intellectual property mayenera kuti simungangoyoza nzeru za munthu wina ake popanda inuyo kulipirapo. Anthu aja akalipira mwene wake amene anachita create chinthu chimenechi chanasa azitha kupindulapo kumaona kuti zimene napanga zija ndi zinthu zoti ni ntchito, it's work. Yes. Blessings, timafuna titadziwa kuti pofika tsiku la lero ndi oyimba angati kapena ochita luso ena angati ngati zisudzo ndi zina zotero zimene munafotokoza zija apindula kuchokera mu thumba limeneli la Copyright Fund. So far tili ndi ma projects pitirira alipo about 86 omwe ndi ma projects kumbali ya opindula ndiye akupitirira ma 6,000 chifukwa project ija imakhala ikuti kupita kwa munthu umodzi koma munthu uja amakhala mwina ali ndi zochitika zingapo zomwe zimapindulisa ma artist kumudzi kuja tingoyerekeza wapanga stage anthu akuyimba kumene kuja ndi zina zotero. So tili ndi ma project about 86. Ma project wa mwina mutata mbasula kuti ma project wa ndi wotani? Okay, tili ndi magawo angapo tingoyerekeza ku tiyambe ndi festivals. Ku festivals tinakwanisa kupereka ndalama kwa zathu omwe anatilembera ku Mwanza. Tili ndi festival yomwe pano ili nkati takafika mpaka na kusidya kwa nyanja yathu iyi nkati mwa nyanja yathu iyi ku Island. Tiliko ndi project ina ya festival yomwe ku Palombe. Tinaliso ndi festival ya ana azisuzo ku Mzimba. So project yoyamba titonera kuti ama festival ndi ma project ena issues to do with ya construction of stages. So far tamangako ma stage awiri mu Blantyre komanso ku Lilongwe mu area 3 ku Lilongwe. Then this one project ena capacity building amene ndo chulukirapo okuzana ndi kuphunzitsa luso na also aliponso ochulukirapo. Tisoma projects ena okuzana ndi international collaboration omwe yabwera under kwakukulu under 64 komanso tiliso ndi tinalikonso ndi ma projects ena omwe anali capacity building koma oyi tukula azathu kupita kunja ngati ulendo wa Chinatai Green anapita kunja atatengako Shonex ndi artist ena ukaonesa ukalowesa ku Zambia kuti Zambia yaziweso anaja. Tinaliso ndi maproject ngoti alipo angapo abwino oti ndithu akuthandizira luso country wide. Tinali ndi project inaso yabwinonso yomwe ili kumapeto ya kuza ndi collaboration ya ma artists awiri wa kuchitipa collaborating with ma artists akulu. One of them ndi that your gospel Timothy done
zathu wa gospel amene mukakumbukira dzinalo mutiuza ndithu mkati mwa programu iyi zachilunga zinthu zingotero thumbaliso ndi lalikulu limeneli alright chabwino tathokoza kwambiri Ben Makhamba mwamva ndithu mmene afotokozera a fund manager kuchokera ku bungwe limene lakusoma zokhuzana ndi copyright fund. Mwina inu ngati mkhalakale pa nkhani ya mayimbidwe inu phindu lake mukuona kuti fund imene ndiyo tani, komanso inu munayamba mwapindula nalo thumba limeneli? Zikomo kwambiri namvetsetsa amene amayankhuliramo ngane kuti ma project ngambiri koma kumbali ya ineyo I think nimaona ngati mina masankhidwe oti kuti ndrama ziwene opita kutiko pamene kuti yene ati nangasukha ngati mastage oyambirira kaza funding imene iyo ndinaone bwinobwino kuti ma areas amene oti athandizedi kupitisa patsogolo kapena kusunga zachi Malawi kuti ma areas ake ndi ati bwinobwino. So I think ngati ineyo sinapange ko benefit although ndili mmodzi ndinapanga ku apply kawiri konse and kwambiri ndikambabeza ineyo kuti ndine mmodzi mwa anthu amene ndimayesesa kuyambira kalekale kuti ndipitise patsogolo zimene zikufunikirazo koma mwina kandisoka kandi chani zimakhala kuti zikutisempabe ndiye zimakhala zopweteka kwa munthu ngati ineyo. I know kuti ma projects nambiri zimatengeranso I think mwayi koma still I think payenera kuwunikira bwinobwino kuti mbali zimene atipange ngati Amalawi chifukwa tikati tichedwe mpaka kupanja zaka zambirimbiri tipezeka kuti ndrama izizi zikungopita ma areas amene mwina sofunikira kwambiri panopo pali ma areas amene tiyenera tiawunikire kwambiri amene akufunikira kumbali ya kusunga za chikhalidwe kubitisa patsogolo chikhalidwe chathu. So I think that our copyright society amene amayendesa za funding imeneyo ayenera akhalenso basi bwinobwino ndi anthu amene angathandizire maganizo akagawidwe ka ndrama zimene zizo. So for now ndikhozonena kaye choncho kuti ndili comfortable bwinobwino ndi mmene zikuyendera plus ineso sinapange benefit yet I know kuti zinthu zimene zimafunika kuti mina ndithandizidwezo zikhala ngati sizikuthandizidwa. So kwambiri ndibwera personal kumbali ya ineyo ndithu. Asante mwamva mmene ayankhulira Ben Makhamba. Inu mukuti pobwa thumba limeneli mukulona lakuthandizani bwanji, munapindulako ndi thumba limeneli? Thumba limeneli jambiri ndilikhazikitseni ngati ma individuals ngati ineyo as an individual sinapange benefit. I think it's on that way when I go and procedures and grounds. Number one. Number two, chimene niwafuna ndifotokoze ine ndimaona ngati kuti iwo tikakamba za ma key objectives a copyright fund tikaziyang'ana bwinobwino ineyo ndikuyankhulepo mmene anafotokozera Bwana Blessing ndiona ngati kuti tikamba za preserving cultural heritage ine ndikuona ngati kuti kuona kwanga pene munene ndimaona ngati kuti pali oyimba fe ndi oyimba osiyana which we have our own rights ufulu wathu ngati anthu oyimba kuti we can sing chamba chimene tikufuna mmene tikufunira sizimaletsedwa Malawi nomoyayi ndalama zina zake zikayikidwa ngati mmene zilili zatapatsidwa izi za copyright fund izi zili ndi ma objectives kumene kuti tifuna tigwire nazo ntchito yanji tifuna zipange chani zolinga chake ndi chani then manena kuti while they are using zinthu zawo sofuna kuti tikupatsa ndani ndalamazi muzoona kuti kodi chinthu chachikhalidwe chathu chimene munthu uyu tikumpatsa akupanga benefit ndalama izizi chimene angachiyike kuti kugulitsa ife at global stage pa dziko lonse lapansi kapena muno mu Africa chimene anthu angatidziwe nacho chimene akupanga anthu kuchipanga kuchipezadi kuti chili so unique chimene chikuyuzaso zinthu zimene tikuyinjira ndalama imene pamodzi chifukwa sizidziwika kaye. Why are we putting this money together? So Mr. Blessing chimene mafuna ndifotokoze chonena kuti the bigger cry imene ili kunjako ndonena kuti ma beneficiaries a chinthu ndicho cholinga cha chinthu ichi kumbeta kasiyana. That's why pali kuyankhula kwambiri. That's why I just need to be straightforward there. Kuti one of the points imene abweretsa this kind of gathering kapena tikukambirana about this kind of conversation because of the cry foul imene yachitika pambuyo pa concerning imene
copyright fund apangidwa distribute ndalama zako kwa beneficiaries amene akhala questionable. It should be straightforward. This is what people need to hear. Kuti imene akhala questionable amene apangidwa benefit from this copyright fund. Kachitidwe kanchikanga tikamene kaka ndikamene anthu kapangidwa kuti attention ya Malawi kapena radio program ine tili pano ibwere chifukwa chani. Yabwera chifukwa chani kuti ndalama zikugwiritsa ntchitozo is taxpayers. So interest imakhala public sopano. Zapita ku public chifukwa cha mmene mwapangira ma decisions anzathu copyright fund kuti the way you pick the people abana panga benefit from this copyright fund. Somewhere somehow it was wrong. It might be legal or it must be wrong according to society and moral standards zaifenga Malawi. Kuti awawa anapita nakakhala bene baba tinapita ngati akati pangira mkuwo rona neiwa jango zikuira kwa kaoka. So my standards ngati amene oleya ndamene oti wowa zinthu zimene akabwera back akakhala basi akaziva ngazi akaziyang'ana komanso maartist anzanga amene mukundimva umene kuli konse umene ulili ngati Malawi nso kuli konse umene mulili tisapange abuse mafazi a public ngati awawa amene tikuchitiramo kuti pana ilakwika Mr Blessings umene mwagawira makobidi amene athambuyo omwe kuti amene akamena lini mphamvu kwambiri apanga benefit. Mwina ndimati ndifunseko bwana Sun B kuti mwina mukunena za mwangomaliza kuti panalakwika amene anagawira fund mukamba za copyright fund kapena mukambano za distribution mwina ya ma blank levy aja because tisama mwina saphatikize mukamba za copyright fund so bani because the copyright fund na sipa jatima chita apply mutanthauza kwa anthu amene anachita apply ndi palakwika amene anachita apply kuti anachita apply anapanga submit ma proposals awo abatsewa copyright fund. Having short list here, Malingana and Dina Compound objectives, Sergeant to your number 1 and number 2. Whether we like it or not, Mr. Wanda, Lena Goody. But it's in Zima Makala would legal according to Malawi, Zima for Meriveda, Munta, Kosowati, and Tiganozaga 18. Sometimes it comes to the level, Mauna would go, you figure out Abusa, Tazaga 68, what and Tazaga 18. Even some of them vomited, the Gabana Gomara Bana, we got wooden Pagana Muntu, Chogori, Ovanga Bangazagut. So here it's not illegal, would be Panara and Trina, Maudindo, my body, Bobangano benefit from this family. Apart from Mamba Joe Guaran, Bobanga benefit from this family. Mamba Boim, Zamati was one Malam should benefit from this family. Is in town. And he's in the body and he's about what Abanga benefit of those things. And the Mr. Wanda, the minute to sell Panga so more Panga beating up the bush. King of it straightforward. Would jab water, Chatsa Zai would be winner choking younger Pasivan. Which made Ugambana. Would be what can be on blessings. Would be that attention of going to the society to do Amala also Magambana and Kanye. Because the way you Nabangira. Legally or illegal. Zamveka ndithu bwana Sun B cholinga chake tili nawo Blessings Botabano a fund manager amene atifotokozere bwinobwino kuti timvetsetse kuti kodi zikumakhala bwanji a Blessings Bota mwamva amene alankhulira ndithu a Sun B timafuna mutifotokozere kuti kodi zikumakhala bwanji amene akumayeneka kupanga apply ndi ndani nanga kuti musankhe munthu wakuti uyu ndi amene apindule nawo ndi grant imeneyi uyu iyayi tisamutenge ndi chani kuti mwina pa mapeto pa zonse tikhale ndithu peji imodzi ngati akosoma komanso ma clients anu. Madam ndithokoze kwambiri ndithokozeso mfumu komanso my brother Sun B. Ndizonadi nkhani ili papa ndi yomwe inali nkamwankamwa yomwe ili nkamwankamwa ndi nkhani ya 64 copyright fund ili ndi kachitidwe kake kuti ndalama zipite kwa beneficiary. Kachitidwe kake choyamba ndi okay, copyright fund inakhazikitsidwa ndi Copyright Society of Malawi under the Copyright Act. Yomwe fund iyo imakhala ndi anthu ake oyendetsa omwe amakhala a committee osankhidwa ndi a minister. The board members mentioned amakasankhana Sun B omwewa ndi mfumu sonawonso amakakhalako sonawonso amakasankha ma board members. Koma for the committee ya fund imasankhidwa ndi nduna direct. Kachitidwe ka fund ndika kosoma
zochitika zake mkatimu ndizosiyanako moti ama azathu akuluakulu omwe amasankhidwa ngati maboard members salowerera ku fund. Maboard members asankhidwawo amasankhidwa ngati ma-artist themselves. Ndiye fund kuti ituluse ndalama imatulusa simangoti iwe ndalama zako ndi izi. Iya pamakhala choyamba timakhala pansi timayitanisa ma-proposal. We launch for proposals. Ndiye tikakhala ndikanthawi anthu amalembera makalata aja. Akalembera makalata aja for a month or two timapita ukapanga evaluate zomwe alembera anthu aja. In this so amene amapanga evaluate ndi a committee ya copyright fund osati board yakosoma. Osati board yayi. A board sizimakhuza ndiponso sakhalako malizati kuthekaso nawonso amakazionera pa nthawi yowulusa ija. Chifukwa sizimakhuza kalata imabwera ku office kwa copyright fund manager, a fund manager ndioma amazitenga kupitisa ku committee. A committee amakaziunguza according to ma guidelines omwe timapereka ku public. Ndiye koma nawonso amakhala eligible kuti akhoza kupanga apply kuti apindule nawo ndi fund. Ma board members my board members akosoma alipo about 5 osankhidwa o amene aliso olondola kupanga kona apply being ma artist. Pitirizani ndithu process ija. Process yake imatero ndithu kuti kamba you are supposed to apply. Ukapanga apply, then we have to review mwalemba ndijani. Challenge ikulu semwe inabwerapo ndioti for this 6 score. Our budget was 200 million. We have only managed around 180 something million wapasa and why? Because omwe mabwera anasemphana ndi cholinga chomwe tinanena. Titawunikira kuti kumalawi kuno kuli luso labwino kwambiri kuposa so even ma neighboring countries. Chomwe tinayo ndionena kuti tizigulise kunjaku zikuti kutirako pang'ono. Chachiwiri tinaonanso kuti according to my report creative sector imabweretsa ndalama ndithu zambiri muno mu Malawi kuposa so mining ndi ma other industries. Challenge ikuti omwe tinayo kuti mwina abota ndikuduleni pang'ono kumbali ndithu ya process imene mwafotokozayo titayikambirana pang'ono tisanafike mbali ina imene mukufikayi. Wanda wamva kufotokoza ndithu kwa Mr. Blessings Botha fund manager za process imene imakhalira kuti anthu apange apply akutero akapanga apply committee ya copyright fund imakakhala pasi ndikuyamba kuunikira ndithu ma proposal anthu aja. Koma mukufotokoza kwa usanibia anadandaula kuti anthu ena apindula nawo amubodi ndipo iwani nazo kuti ena wamakhalanso eligible kuti apanga apply zimatengera committee kuti ione kuti awa proposal yawo yamve. Ukonapo bwanji pamenepo? Ni mawerenga ujeni yawo call yawo yachi number 6th call for proposal imene imagamba zoyenerera zimene munthu afuna kuti mwamsanga imene ningonena ale amene akuti you must be incorporated company or an organization duly registered under the laws of Malawi, be government ministries, departments and agencies interested in copyright or cultural sector, be a research institution operating in the copyright or cultural sector, be an individual or a cultural group requiring financial assistance outside their normal budget and funding from other sources. So my criteria are number 6 imene yavuta papai anali amene wawa. Now zokuti nokuti kodi ma board member whether eligible or not, I think zimenezo zimaina kuti mwina zinenedwe kuyambirirako kuti anthu asazadabwe because mena ukambira pa kuoneka kuti ma board members wamasankhidwa amongst ma artist omwewo
so ngati anachita apply committee inachita evaluate nkuona kuti because pali ma stages a evaluation pali stage 1 then pali stage 2 ukadusa stage 1 umapita no stage 2 mena kukambira ana ndi 200 million the way able to ujeni kodi amene enadasidwa watalemba ma proposal, are they satisfied? Could they were left out because maybe sadapange bwino? Maybe that's why nimakuza kuti sometimes, most of the time timaziwa kuti chimetupanga ndi chabwino. It is the how part imene nthawi zambiri mativuta kuti tipange bwanji zinthuzi kuti pazikhala transparency, accountability and satisfaction. People should be satisfied kuti the process inayenda bwino amene amayenera oyenekereza ndi amene apindula, amene sanapindule alepheraso pa zifukwa za izi. Pamene pajapa pakakhala kuti mwina sizi kufotokozeredwa bwino, pamene nomba mayamba kubwerano zolankhula. However, there is an opportunity here, there is a platform here to clarify so that going forward anthu azitha kudziwiratu kuyambirira kuti akuluakulu ngakhale awali mu board komanso amakhala kuti atha kulowa now the eligible as long as nawonso akupanga miti ma requirements amene akufunika for them to access the fund. Abeni Mankhamba, munafotokoza kuti mwakhala mukupanga apply kawiri konse komano simunapindule nawo ndi fund imeneyi. Afotokoza Mr. Blessings Botha ma processes ake mmene amayendera. Inu comment yanu ndiyotani? Nazoduka koma ndiye kwinaonde kuti sinamve koma be still ndibwerabe kuti ndizodabwisabe kuti anthu tapanga apply ambirimbiri kupezeka kuti mu board meeting mu board committee yo autenga mubwina anthu angapo zimakhala zodabwisabe kuti mpaka anthu 4 ka anthu 5 mu committee yo imeneyo enawo ndi kuti tinalephereratu or something or so zimakhala zodabwisa. Of course there are also musicians koma sizingakhale zomveka kumati mpaka kutengamo mu body mutengamo anthu 3 and 4 pamene majority outside yasiyidwa. So pamene mabweya kukaigana pamene kuti mina something is fishy pamene kuti sizikuyenda bwino. Ineyo application ine sikuti mmene mapanga apply zoti zozipangira ndekha zoti nimapeza so anthu ozitsata oziopanga kulemba ma proposal kumatsata mmene akufunira mmene zikufunikiramo koma kumapezeka kuti sizikuyenda. Ndikumazimva kuti apapanda kunga proposal ikudutsa iyi then makhala kuti mwina awatengedwa akubhodwa akuziwa kale kuti tilembe chonchi kuti ipange pass pamene afe we are outside sikuziwa kuti kodi kokasankhako so kazikuyenda bwanji. So chinaso I think in general pena pake tiziyendera ngati mujana nenera santi kuti tizitengera so pena pake pa Malawi kuti kodi ife pa Malawi ma standards athu ma artists ife ndi anthu oti tinabada kuti we are good at writing proposals kapena we are good on the ground. So pali ipo ma artists ambirimbiri amene oti pa ground they are very good komuna ma proposal they are very poor. So imayenera kutengera anthu amene amasankha azionaso capability ya munthu on the ground. Those are zongodengera pa paper zokhazokha because we end up disappointing anthu amene who are doing it. Zofunikira zenizo koma they are not benefiting. Kumapenga antena kuti angopanga zina za project ina kosadziwika bwino angopanga promote bala yawo basi zatha umwepo. Yet maybe antena like artist. A good example is myself. Yoda bring things for yodiyoziga bwino ali tamasiwa. If you ask anyone zozigira, I don't even have to write a proposal. It can just be verbal and convince and kuda musa aunena di chilungamo afuna di amangeza uzawu. Chabwino. Pena baki tienda tizitenga zitupa Malawi. Samango tengera zazungu kuti ma standards amene aende choncho. Tizapezeka kuti tikuluza zinthu zoti zikanathandiza mtundu wathu wa Malawi. Ya mwina inefunso kwa bwana Botha zikuoneka mwina kwa ineyo zinthu ziwiri. Number 1, anthu ena amene mwina ma proposals sawo sadakhoze sakukhutisidwa kuti sadakhoze bwanji ataona kuti mwina ma proposals ma board members adusa mona ngati kuti mwina ma board members anali ndi an advantage considering kuti the board an upper hand. Number 2, kodi mauza bwanji ma artist wazakalembedwe ka proposal mukukwamva bwana Ben akuna kuti ena these are people amene wamangogwira ntchito yawo. Proposal writing may not be the strength. Is it necessary when you can actually see kuti munthu uya uchita promote culture whatever is it necessary that they should
write the proposals kapena inuyo you can do an assessment and see kuti these categories pre-qualification, something like a pre-qualification maybe ngati ndikumva bwino bwana Bota. Ndiyavile ndiya necessary yo bwana ndinkhaniza ndalama komanso ndinkhaniza ma procedures is document yomwe timane nayo itati yatiyankha zomwe zofunika cholinga choperekera ndalamazo phindu lake ndi chani, capacity ndiyotani ya munthuyo. Zinthu zimenezo mayankho aketu mafunso aketu amakhala kuti kuyankha mwa bwinobwino mwa smart way mosati mpaka na kuonjeza zinthu zambiri ndizoteka koma kuti ngoti ndalama izi zenika zipite kunsanje pata kukhanga tipuliso kagulu kena kake ndiye mawa tizafunsanaso mafunso kuti mwati chani chifukwa cha ndi chimodzinso chomwe teneka tiziweso kuti creative sector ndikuuma mkulu wanga. We can only do better with the standards. With my standards ngatawa surely pasipolo kompano tizoona ma organizations omwe ambakali kutipeza kuti eventually ngabezera kuti industry kwamba kubwera kalama zambiri komwe nkouma kanopa. So my standards is a priority. Koma document yake imakambidwayo imadziwa kale ndipo poyambira penipeni sizinali chonchi. Poyambira penipeni kunali kuona kuti munthu ma accounts ndiye titakaso pasi kuti ati mukuti ma accounts aziwa kuti accounts ndi chani. Koma tinakwefulako ndikuyika ma standards overereka otengera ndi mmene azifotokozeramu kuti ma artist ena ndi ena sangakwanisi kukhala ndi zinthu zomwe isakumanena kuti akhale nazo as per real standards. Koma nditi document ipereka iyankule kuti ineyo ndine ndani ndikupanga apply ndifuna ndipange chani, ndikupangira ndani chinthucho, andikupanga ndalama zingati, chipindulira ndani, zinthu ngati zimene zimenika zikhala flow kuphatikizapo ndi document yonse ndithu yotena kuti yeneka izikhala yomveka in short. Choyamba ndi chimene. Chachiwiri 64 inasiyana ndi makozi ena onsewa. 64 inabwera potengera kuti tinazaona kufunikira kuti titumize anthu maiko akunja. So inaliko inasiyana ndi ena onse kuti yo inali ndi theme mchizungu amatero, inali ndi cholinga. Anthu ambiri omwe amapanga apply kusemphana ndi cholinga chomwe tinalengeze kuti kuna ndalama izipite uku. Point yoyamba ndi imene. Ndiye maproposal ambiri anabweradi abwino ndithu oti mpaka na ena na ayimbira fanta kuti proposal iyi mutati mwapangako solely submit because ulendo uno tinadenesa kuti cholinga chake ndi ichi. So maproposal ambiri anaphonyana ndi cholinga chathu timafuna Beni Mankhamba omwewa atiuze zokuti ndikufuna nyamule luso langa ndipite nalo maiko ena akaone kuti kumalawi kuno zachikhalidwe timatani eventually kusogolo kuno azitanidwa maiko akunja Beni Mankhamba ali ndi magulu kumudzi kuja tomwe timapanga zachikhalidwe timafuna iwo atiuze zinthu ngati zimenezo tomwe sizinachitike anthu mabwera ni maideas osemphana ndi cholinga number 1. Number 2 maproposal omwe anapezera kuti so anagwetsa so anthu apart from cholingacho. Number 2 ndi issue to do with collaboration. For a project ya international imayeneja ikhaleko ndithu with collaboration document kumwe kupitako waitanidwa kapena mwauza anthu aja mayankhula nako such kind of documentation yomwe inapezekaso kuti anthu amangokhala ndi maideas omwe ife tikatusa ndalama in events that zinthu zimenezo kulibeko kuti nafeso kumakhalaso kukomitiku amapangaso ma research kuti chicha chomwe kunena festival iyi kodi amapeza kuti festival imeneji inali yapa kama chabe chabwino. inali ya collaborative documentation yomwe inatanga ndi agwetsa anthu kwambiri. Mwina pamfundo zimene mwalankhula ziwirizo mwina sanga pali comment apa kuti kodi kunena kuti ma board members anali ndi advantage nkulakwa komanso ineyo munali ndi mphamvu yoti mukanatha kuchita reject proposal yochokera ku board ma board members iwo
akutero kuti ma board members omwe mfotokoza apa kuti iwo amaziwa kuposa anzawo akunja, so anali ndi advantage in terms of umene analembera ma proposals awo, imene ikuoneka kuti the system was not fair because board members had an advantage edging anthu ena. Komanso inuyo, could you have rejected a proposal from the board member? Again, for information, the proposal is for Salabino. Rejection ndiye mwe musemba kadi kupanga meditation until titatenga makaka kwa zokuti ma board members na also are eligible. Mwe musemo ma board members amapanga apply to manena that there is conflict of much that ite kupanga that koma tioneka ekodi ukale wa ino ndife pakati pa the conflict of interest process tunakanisa zile until this yomwe mpaka na tinakapeza upangie onena kuti awa watu ngatata ndali yoyamba kuti naosa kuna kudukula usolako amakhamba a Bain Michael komanso Sanbi mudapangako mute kaye mukamalankhula ndithu foni yanuyo mutha kuipangani mute. Yeah, mutha kupitiriza bota komano mulankhule mwansangansanga chifukwa nthawi yapandeyi atithera timve konso kuchokera kwa Sanbi komanso a Bain. Yeah, okay, point yomwe timanena kuti wanu ndikulakwa chifukwa chokuti ifeyo timatenga ma proposals project ndikamadikuitenga on merit. On merit chamini it has scored my point also. Number 2, to aziwe zokuti ma board members even 6 score yomwe panali post ma application na anthu ena omwe sana kwanisi zolinga zathu kuti mpakana apite nawo sakhalepo nawo. Number 3 ndi issue yomwe yotanena kale yokuti at all costs pamene bakale scoring mark ifeso na feso kuti difike level yo tenga board member ababa panali nditu kuyambira first call, second call, third call, fifth call akala kupanga apply takati kuwakana tolinga ja conflict of interest yomwe ukambida until titateza upangire na feso kuti ya wana osendi matis. Unfortunately this time around mujandane nakale kuti anthu ambiri omwe amalemba ma proposal even you ask them. Unfortunately, face go face squad sana tilembere koso omuntu mmodzi onena odandaula kuti proposal yanga iyi yalakwika pati timangozionera pa social media which is unfair because eventually kumakhala kusakonda industry yawo. Chabwino Sanbi mwamva ndithu mmene afotokozera Mr. Botham. Mr. Botham ndamva ine chimene afotokozera ndemanga yanu ndiyotani pamene afotokozera. Mr. Boda ndemanganga ndonena kuti afotokoza bwino kwambiri koma nkhani zauzo zikukolana mukamva kuno bwino chifukwa mukatenga nena kuti for example in the procurement mwena kuchitirewo kuti lezo munthu mufuna mugule materiala and you ask people kuti mutipatse mitengo pange bid alesa agule materiala pamodzi pano ndi alesa pange bid anthu apanga bid documentary amaoneka china chonse imaoneka chili bwino china chonse bwino mapepala ena alosayika bwino amene munafunsa anthu aja ndakauza kuti yala lathulo koma tikuzi kusa 10,000 kwacha iniyo muli Malawi muno you know your Malawians mudzoti munthu china chiti yonse yake chili bwino koma teyala utati kusa 10,000 kwacha ni mudzoti no timpatsa amene ikoda mukudziona kuti kunja kuno kuti munthu akapeza teyala 10,000 kwacha akatipeza kuti ndi pamene pabwera point yanu nena kuti anthu amapanga proposal awo moyenera mmene mmafunira ine mwayankhula choncho kuti mmene timafunira ife timauza kuti ayi ndalama timafuna kuti tikutumizeni maiko akunja zimene zikulutsa kuti anthu ambe kuyankhula mmene tikuyankhula mwa anthu ambe kumafunsa unena kuti ndizoona ada anawina anthu enawo mayina enawo so we don't want to mention names here kapena ndani ndi nani ena anawina kuti akupita kunja kumafunsa ambiri amafunsa kuti kodi ichi chimene akagulitsa kunjacho ichi tisiyanapo ncha Malawi tikakugulitsa munthu chimene cha anthu akunja akonzo kati wawo munthu akutigulitsa chinthu chichi kumveka bwino pamene munthu amatha kuti mwina amayimba zokhuzana ndi zakunja zomwezo zoti anthu akunjawo sakadabwa chilichonse pa munthuyo kuma proposal yake inali yabwino the benefit ya ndalama zimene zicholinga ya ndalama chikwaniritsidwa akapena tifuna panga chikwaniritse proposal imene tinalembera ife kuti ma proposal anu muzilemba chonchi tikhoza kutumiza kunjako china chilichonse as long as proposal ndi yabwino then the bottom line ponena kuti niyo mukuyang'ana document simukuyang'ana the purpose ya ndalamazo kuti tifuna tigulitse luso la Malawi kunja ngeka munthu uziyimba uzifuna kulemba ngati arakeri
tikutumizabe kunjako kaya munthu ufuna uzimba ngati Bob Marley tikutumizabe kunjako chabwino lamveka funso lanulo asanbi tiyapase mpata ka a minute kamene tatsala nako Mr. Botha kuti ayankhe funso limeneli komanso mukamatseka abotha timafuna mulankhule mawu omaliza kuti how transparent is this process yosankha anthu kuti awa apindule awa atere afumu mankhamba mwatsikira kunja amankhamba nanunso ingochitirani tuni komaliza chifukwa akamayankha awa akhalanso tikutseka pa nthawi yatithera. Yes, I think ikwaine akalandira ma proposal aziunikira bwino then osangofikira kudaba satatenga uyu aziona kai bwino kuti wala anthu tatengawa ndoti akuyene adi kuti apasidwe izizi sayambisa mapokoso even mwina kuikaso pa open kai asana pange final conclusion kuti anthu aonena also zinthuzo kuti akuyene adi kupasidwa drama chifukwa mezi kuendera muzikabe ngati zoti ena azikamba salwa ndale salwa chakuti so kani likukonza kusogoloko kuti zisabwerezekenso kuti anthu azidandaula zikoma chabwino zikoma. Mr. Blessings Botha ukupatsani nthawi kuti muyankhe pa makonsenzo sewo komanso mwina akupita chitsogolo mutuze kuti konsoma kumwakonze zotani kuti nkhani ngatizi zisamapezeke. Aleya ineso ndingoyankhiratu pha mwina sindipeza mpata zikuoneka kuti Botha pali concern yokuti kodi iziti munthu amene walemba proposal yabwino kapena munthu amene amapanga za chikhalidwe pamene popo I think pamene you hearing Asani B undertones is like is concerned kuti you could be utaukaoziwa kulemba proposal koma zimene umapangazo sizimapitisa chikhalidwe cha Malawi ndo kupita nazo kunja kuduka onesa anthu kunja zinthu zota uziziwa kale nde mungoyankhiratu limodzi I think zikoma muli ndi mphindi imodzi kuti muchite zonsezi apa nthawi yatithera kale. Ndithokoze zinangovuta chabe kuti sindinafunese kulowa mu ma-detailed ma-projects iwo koma ndithu ma-projects onse anthu omwe akupita kukaimba kapena kukagulisa Malawi kutengera kuti zomwe apanga azitakuyitanidwa kuti akagulise luso lathu la ku Malawi kuzera munena kuti ubale onena kuti magrade very shortly tiziona ma-artist ena akupita ku Botswana kukapanga perform kuzera mu kind of this project. So sima project onse omwe akukamba zo international akukaimba or maybe akukapanga production ena ndithu ndiyoti aitanidwa ationesa makata oitanidwa okazikisa maubale ku creative sector momwemo. So ndiyankhire ndanenso kunena kuti mosa onena kapena ma projects koma ndithu linuyo mukhale ndi mtima okhulupirira ndithu kuti ndi office yoti mutati mwatipeza ku office titakukuwunikirani kuonesani zinthuzo kuti ndi izi chabwino titinanene kuti project ndiyotani koma kwakukulu si zimene anthu akuganiza kuti ndiyoto wina aliyesa kupita kukaimba anayimba chita anthu akuti apite kunja kukaimba ena akupita kukagulisa luso lathu. Mawu omaliza ndoti ndipemphe chabe creative fraternity akuluakulu creative sector ndi athu anthu ambiri lile underestimate zochitika zathu koma zimakhala zobweresa anthu ena amadya kunyumba kukhalira kugulisa luso lathu lomweli anthu ena amapindula zinthu zochitika zambiri kuzera mu luso lathu lomweli. Pempho langa ndikuti tilikonde ngati pali chinthu tikuyerekeza copyright fund imene yabwera tibwere ku office tifuse tilembereni makalata tiwaona paliviziti yankhe bwinobwino musizasika enoka musanatitenge kupita kwena because yapita pa public media pa public. Tathokoza kwambiri Abotha nthawi nde yatithereratu tiudziwa kuti tikhalenso ndi ma program ena ndi ena kuti mwina muthanso kumafotokozera motambasula bwinobwino nkhani imeneyi. Ndikuyamikeni kwa basi ino Blessings Botha komanso Ben Michael ndi San B chifukwa chopezeka nawo mu program yathu ya lero ya kulinji. Mukhale ndi tsiku lopambana. Abanso ndi pamapeta pa program yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times mnali ndine Leya Malekano komanso anzanga onse amene mumamva ngati mwa program tikumanenso sabata ya mawa nthawi yomwe ija pamene tizakhala tikupatsirani program ina ya kulinji pano pa wireless ya Times. Amalawi kulinji no kulinji
mapenya kumamvetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu kwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nakaosolola ledesiyaodeja chirukuko chuyenda manji nanga nkhani zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji ndakaatadzirediyo kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji